Başkanım, kurbana çok az bir süre kaldı. Kurbanlık fiyatları nasıl seyrediyor şu anda? Evet, kurbana yaklaşık 20 gün gibi diyebiliriz. Çünkü büyük şehirlere gidecek olan işletmecilerimiz en az bir 15 gün önce gidecekler. Dolayısıyla alım satım hayvanlarını tamamlama işlemleri bir 20 gün içerisinde tamamlanacak. Dolayısıyla çiftçilerimiz ellerindeki hayvanları sayılarını tamamlamak için bir gayret içindeler. Son haftalarda bir et fiyatlarında bir kıvırdama oldu Kurban Bayramı yaklaşmasıyla. 16,5-17,5 arasında seyrediyor. Zaman zaman 17 civarlarında satış görülmekte. Kargas et kilosu da kasaplar 16,5-17,5 arasında alım yapmaktalar. Fiyatlar bayrama doğru artar mı, azalır mı, nasıl olur Sayın Başkanım? Talebe bağlı. Tabii talep arttıkça fiyatlarda bayrama değil artma ihtimali var. Ama son 20 gün içerisinde bir artış söz konusu olabilir. Ondan sonra Kurban Bayramı yaklaştıkça artık işletmecilerimiz İstanbul'a bir 15-20 gün öncesinden gideceği için fiyatlar sadece iç tüketimdeki kurban piyasasını alım satımı şeklinde seyreder ve bir noktada oturur. Başkanım, şu anda birisi kurban alsa, normal bir kurban ne kadar para öder mesela? 2,5 lirayla 7 lira arası kurbanlık büyükbaş hayvanı değişken olarak alabilir. Mesela 400 kilolu bir kurban almayı düşünse veya bir tosun almayı düşünse ne kadar öder? Bir tosun 4 milyondan başlıyor. En yüksek fiyatlarda 7 milyara kadar tosun var. Başkanım, kurban almak isteyenlere önerileriniz var mı biz Ziraat Odası Başkanı olarak? Kurban almak isteyenler tabi Bayburt hayvanını özellikle büyük şehirlere görücüye çıkaracaklar. Bayburt'tan hayvanları seserek götürmeleri lazım. Kurban olacak vasıflarını taşıyacak, yani dişlerini tamamlamış, gözlerinde, kulaklarında ve boynuzlarında bir noksanlık, ağzalarında bir noksanlık olmayan, diş görünümü güzel olan, albenisi olan hayvanları büyük şehirlere götürmeleri ve Bayburt'u o şekilde orada reklam etmelerini istiyorum. Ekleyeceğiniz bir şey var mı başkanım? Valla ben tüm işletmecilerimle son 3 yılda bir takım zorluklar yaşadılar. Önümüzdeki Kurban Bayramı'nda bol kazanç diliyorum. Peki, teşekkür ediyoruz. Ben başkanım. teşekkür ediyorum. Kadir Aktürk. Kadir Bey, kurban fiyatları nasıl gidiyor? Kurban fiyatları şu anda iyi değil, yani fiyatlar çok düşük. Nasıl olmasını beklerdiniz? Mal para yetmiyor. Yem 40 milyon. 42 bin lira anan öyle. 42 bin lira mı abi? 42 bin lira yem. Yem 50 bin. Malın kilosu 12 bin lira. İneğin kilosu 12 bin liradan satıyoruz. 20 bin liradan yiyoruz. Temel Aktaş. Üreticilik yapıyorsunuz. Üreticilik yapıyoruz. Evet. Fiyatlar nasıl seyrediyor abi? Efendim, anlayamadım. Kurban fiyatları nasıl seyrediyor? Kurban fiyatları iyi değil. Dengesizlik var. Nasıl yani? Dengesizlik var. Vatandaş ürettiği fiyata satamıyor malını. Biz bir devlet kanalı istiyoruz. Yani bir devletin bir kesim yeri. Kalmış şu kasabın. Çok değil, 2,5 lira. Salla şunu kessin de salla. Haydi. 2,5'unu al, çok mu istiyorum? Kulak arası ya. He? Kulak arası. Vur bakayım ne diyorsun ha? Ya bırak. Akıllı ol yavrum, doğru konuş, akıllı ol. Bak burası pazar. Az resmiyetli ol, de bakayım. De. 2,5 olursa aşağı veremem. Kapak açmıştı, kurbanlık. 4 kişi kurban oluyor. Daha ne diyorsun sen? Adam başı 600 lira falan düşüyor daha. Benim hamiyeceksin kurbanı, de bakayım be.
Kurbanı bedava mı yiyeceksin? Bak yok yerini. Sağır değil mi? Bak ben dedim bir şey diyeyim. Daha sen de bir şey etme. Ona vermedim buna ver. Haydi Adama daha. ayıp olur. Olmaz ne olacak? Hayır ne kadar sağ olun. Ben yine ben iletmeyeyim. Tamam öyle daha iyi şey yapma. 2400 lira sen. Yok. 2200 lira. Haydi. 250 Tamam olsun 250. Ay 250 değil zaten bu Tamam. 250. 250. Şikayetçi yönde. 250 diyor ya. Abi kapak açmış diyor. Ya daha olmuş pazarlığı bozma. Demirözü ilçesinden geldim. Pazar bayramüstü olmasına rağmen çok durgun. Kurbanlık hayvanlar çok hesaplı, çok ucuz. Ne kadar gidiyor fiyatlar? 2000-2500'e düğeler gidiyor. 3000-3500'e tosunlar. En iyi tosun ne kadar mesela? 4,5-5 arası en iyi tosunlar. Yani önceki senelere göre çok aşağıda fiyatlar. Peki bayrama doğru yükselme olabilir mi? Yani şu anda zaten bayramın en iyi zamanı. Aslında iyi olması lazım. Piyasa şu anda böyleyse bayrama doğru Daha mı ucuz olur? daha da kötü olabilir. Yani. Daha da kötü olabilir. Bizim Peki, açımızdan kötü olur. peki teşekkür ediyorum. Normal. Mesela ne kadar elindeki şey? 2350 lira verdiler vermedi. Geçen, he. 2400 liradan aşağı olmayacak dedim öyle kaldı. Peki geçen seneye göre nasıl fiyatlar? Ya 3 aşağı 5 yukarı aynı. Peki, peki ileride kurbana daha da yaklaşırken ucuzlama olur mu? Bence pahalı. Bu vaziyet ile gösteriyor. Neden yani? Hafta haftaya ara değil. Bir önceki hafta daha ucuz. Bu hafta biraz daha Biraz daha şey. zam. Evet. Peki teşekkür ediyorum.